Bapak Ustadz Rahmatul Muhajirin atau kami persilakan. Ini Ustadz ini berasal dari Kabupaten Dompu yang sangat viral di 2 tahun akhir ini. Ya, dipersilakan Pak Ustadz. Made serentasa Bapak Kepala Desa Mbawa beserta seluruh jajaran. Made serentasa Ayahanda selaku anggota DPRD Kabupaten Bima. Made serentasa ama ro ompu la mada selaku alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, ibu-ibu selaku tokoh wanita, singkatnya hadirin wal hadirat, jemaah walimatul khitan, ma sama-sama made serentasa dan insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, made serentasa yang mada cintai dan mada banggakan. Alhamdulillah, aim ngadi ake merupakan malam yang terindah bagi pribadi la mada karena secara tidak sengaja ternyata bisa bersilaturahim dan bernostalgia. Jadi alhamdulillah di Desa Mbawa atau Dusun Sangari ake, mada bertemu kembali dengan saudara mada, sahabat mada yang pernah berjuang bersama di bangku kuliah, yakni di tahun 2009 sampai 2002, yakni saudari mada Suryati S.Pd.I., kemudian Sri Sumanti S.Pd.I., dan Ferawati S.Pd.I., dan adinda yang sangat kocak, ake ma kalucu la mada, ede ru adinda Arina. Alhamdulillah, upa na ma ncawa mada ake di taki mbako wea, Ibu, kos ama di Mataram. Alhamdulillah. Jadi mada merasa bersyukur. Baik, Bapak Ibu, ama ro ompu, ina ro wa'i ba la mada, ma sama-sama made serentasa dan insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahi hamdi. Ahlan wa sahlan wa marhaban bihudurikum. Summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ei mada, Ibu. Bapak ei mada na. Ya, kura pu karenten wati taho sarenta. Kasimpa kasi ade Ruma Allah mada di ma ulang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil qailina fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walyakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afan khafu 'alaihim falyattaqullaha walyaqulu qawlan sadida. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa Adama wa Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa ma bainahum minan nabiyyin wal mursalin. Salatullahi wa salamuhu alaihim ajma'in. Amma ba'du. Ama ro ompu, ina ro wa'i, cina ro angi, sa'e ro ari, jamaah walimatul khitan ma sama-sama made serentasa, insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiwara nggahi ra eli di renta ra pehe ulu, tiwara sia ro osu di renta ra pehe ba asa. Malai si mai ra samena ndaita, taroi ra wadi uluk ni ndai Ruma Allah, ma mboipu donggo ro mbei nikmat ma riwu-riwu mbua. Nikmat mori la tampu'u akan bola maru, tamba ra sala'i walin kai tenggo ro wale. Sehingga alhamdulillah di aim ngadi ake samena ndaita loa kacampo ako, tiwara di kawoka ba samenan weki, ma siwe ma mone wa'ur sama mena. Ma to'i ma tua mai mena mbei do'a restu, ade acara, Suna ra ndoso kai ana ra tato'i mada wali ita doho kaso. Mudah-mudahan pea si ainain kiamat wali mai samena ndaita toho ra kaboro wali ba Ruma Allahu Subhanahu wa Ta'ala di sabua hidi ma wancu dese ra ntasa, ederu jannatin tajri min tahtihal anhar. Amin ya rabbal alamin. Sawa'u ba ede weki ndai su'udu e, ta simi ra liwa ku kai renta sholawat di ru'u ba Rasul ma ncewi taho raso, ma la tu'u mbo'o ma nuntu mpuru mba'a, ma la boho kara'a ma la karongga nggahi karo'a, ma sampe taho laona agama Islam, agama ma aman ru'u ba sarana ummat. Mudah-mudahan wali, pea si ainain kiamat wali mai, samena ndaita raka wali to'i syafaatul husna dari beliau. Amin ya mujibas sa'ilin. Ama ro ompu la mada, ina ro wa'i, cina ro angi ma sama-sama dese ra ntasa, dan insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah. Di kesempatan ain ngadi ake la mada di ma suju ro oko, kai waran uzur la mada ma raho ijin. Insya Allah, di kesempatan mimbar yang mulia ain ngadi ake, la mada di ma loke ra henggan nggahi agama, la mada di ma karonggan kai nggahi mada saronggi, laina nggahi Malaju ma ipi lo'o laja, laina nggahi Arab ma ipi ore, laina nggahi Inggris ma ncoki riu, au wali pu nggahi India di loa ba ndai. Insya Allah, di kesempatan ake, la mada di ma loke ra henggan kai nggahi Mbojo ma wa'ur taho sumbaja. Loa nggahi Mbojo, Ibu? Bapa loa nggahi Mbojo dah. Maklum ibu-ibu, bapa-bapa zaman now, lu, lu, gue, gue. Ibu loa nggahi Mbojo ro? Coba. Mada ma sodi, au nggahi Mbojo nggahin ayam potong, Ibu? Janga ayam potong. Au nggahi Mbojo nggaina mangga madu? Fo'o mangga madu. Au nggahi Malaju nggaina air leding? Oi air leding. Nah, jadi wa'ur pehe ere ndai Mbojo. Ama ro ompu la mada, ina ro wa'i ma sama-sama dese ra ntasa dan insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah. Kemudian yang kedua, alhamdulillah, la mada kaso mengucapkan ucapan terima kasih di samenan ita doho kaso. La raka ta peliti mada awa Dompu Pelita. Raka kai ku panggo tikungan Madapangga, de mpara ntuba balik aka cabang bolo. Alhamdulillah. Ya, mudah-mudahan taho to'i pu ngara rongga ara Dusun Sangari. Taho ba dondo mbewa wara tuki ara Desa Mbawa. Ama ro ompu la mada, ina ro wa'i, cina ro angi, sa'e ro ari ma sama-sama dese ra ntasa dan insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta nuntu ra tala si ba ndaita parkara suna ra ndoso, suna ra ndoso ake ederu, dompo wea ku sumpun ba ida ntangga ma sampu, dompo ku sumpu hurin sebagai tohara, kasimpa ku raso kalampa sunah Rasul. Parkara suna ra ndoso ake ederu sabua parkara ma wati wara ncewi kura. Parkara sabua hukum ma wati loa di hako. La toho ra wi'i ulu ba ndai Ruma Allah, la saramba la dodo ra wahon ai zaman Nabi Ibrahim. Parenta suna ra ndoso ake la tampu'u kai ai zaman Nabi Ibrahim. Wunga ede weki ndai su'udu e, umur Nabi Ibrahim ncewi kuran 80 mba'a. Wara 80 mba'a, Nabi? Ma 50 mba'a. Jadi tio-tio si na wa'ur ipi tua, kombi-kombi si wa'ur ipi kemba, kone ponggo wati ra wa'una panggo. Pala ede mpara pahun, parenta Ruma Allahu Subhanahu wa Ta'ala, suka tidak suka, mau tidak mau. Ya, la parenta Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala ake kalampa rawi Nabi Ibrahim alaihi salam, dan alhamdulillah, parkara suna ra ndoso ake na wa'ur ndadi bagian dari syariat agama Allah Subhanahu wa Ta'ala, bagian dari sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-khitanu sunnatu lirrijali wa mukarramatu linnisa'i. Suna ra ndoso ake ederu sabua parkara ma wajib. Ya, parkara sunnah ma wa'ur ndadi wajib di ru'u ba setiap dou mone, kemudian tanda kadese ra ntasa di ru'u ba setiap dou mone, dou siwe. Ba supu eden, ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Parkara suna ra ndoso ake, laina sabua parkara ma lu'u di fiko wana ma losa fiko ku'i. Laina parkara seremonial yang tidak ada manfaat dan gunanya sama sekali. Akan tetapi parkara suna ra ndoso ake na kandung ku dua mbua ma'ana, na kandung ku dua mbua tujuan di ru'u ba mori ndaita di wawo dunia paja ndai Ruma Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tujuan ma saramban, ederu tujuan umum tanda keberiman, tujuan ma kadua kaina ederu tujuan khusus di kasimpa weha si. Ama ro ompu la mada, ina ro wa'i, cina ro angi, sa'e ro ari ma sama-sama dese ra ntasa. Ma saramba kaina tujuan umum tanda keberiman, bahwa parenta suna ra ndoso ake ederu na kandung ku tujuan sebagai tujuan umum tanda keberiman, bahwa mada la ita doho kaso ma la mangaku weki ai saramba woko, tiwara Ruma ma lai si Allahu Subhanahu wa Ta'ala romo, tiwara Rasul makalai ma lai si Nabi Muhammad ma ncewi mulia. Su'u sawa'u sia sawale ndaita samenan la parenta kai, didi kadei paki kado'o samenan la kanta kai sebagai bentuk ataupun sebagai bukti ndaita beriman kepada Allah dan Rasul-Nya. Parenta Ruma Allahu Subhanahu wa Ta'ala ade sadompo firman-Nya, "Wa tsiyabaka fatahhir," pakaianmu bersihkanlah, karasopu kani ra lombom nggahi Ruma. Ka dalam artian yang luas, karasopu mori ra wokom, karasopu kani ra lombom, karasopu uma ra barum, karasopu nggahi ra elim, karasopu ruku ra wawim, karasopu lahir dan batinmu. Ndede pala parenta secara luas dari ndai Ruma Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Maka ndaita ma la mangaku weki sebagai ada ra ela ndai Ruma Allah, al-qaulu bil lisan, wa'u renta ra rerem kai sumpu reram, wat tasdiqu bil jinan, konem da eda kapoda kai pa atem, wal amalu bil arkan, tanga pu rombo karawi ba sarumbu. Ede ampon sempurna nilai iman ndaita di hadapan ndai Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndaita ma la mangaku weki bahwa tiwara Ruma ma lai si Allahu Subhanahu wa Ta'ala romo, ma la kandadin langi ma da ntau lengi, ma la kandadin dana hidi para dini, ma la kandadin doro ma ngge'e dore-dore, ma la kandadin sou ra sera kahampa kain moti ra sori. Sawa'u kaim para ba ede, batu wali kaim ndaita sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa'u imbi Ruma imbi wali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahwa tiwara Rasul makalai ma lai si Nabi Muhammad ma ncewi mulia, Rasul maka 25 sebagai rahmatan lil alamin, Nabi maka cumpun tiwara di ma loa na campa. Au nggahi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Taraktu fikum amraini lan tadillu ma tamassaktum bihima kitaballahi wa sunnatar rasulah." Wara ku dua mbua mpa la dou nggomi, la wi'i ba nahu ma made di ru'u ba nggomi doho ma midi, ede ru sabua Karo'a di ma nenti weam ru'um, labo sunna ra hadis di ma kasampurnam sahada. Jadi sekali lagi bentuk iman ndaita kepada Allah dan Rasul-Nya, salah satu bukti ederu kalampa rawim ndaita parkara suna ra ndoso ake, ma'asyiral muslimin ma sama-sama di sertasai. Kemudian tujuan ma kadua kaina, ederu tujuan khusus di kasimpa wea hasil. Au ncau ku hasil di ne'e kasimpa mada labo ita doho kaso, ade lampa rawi suna ra ndoso bune santika ake. Ederu yang pertama, mada la ita doho kaso sesuai labo do'a ta sanai-nai, lima kali dalam sehari semalam bahkan ncewi. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Do'a ndaita di Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala, wei ra ana keturunan ndaita ndadi to'ina cahaya mata, ndadi to'ina imam bagi orang-orang yang bertakwa. Itu tujuan yang ingin kita wujudkan sebagai tujuan yang pertama. Kemudian yang kedua, tentunya ade lampa rawi suna ra ndoso ake, mada la ita doho kaso ingin melahirkan dan mewujudkan generasi Rabbani, generasi Qur'ani dan generasi Islami. Generasi di ma kakidi ra kampende kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah yang bermanfaat bagi dirinya, berbakti kepada kedua orang tua, berguna bagi nusa bangsa, lebih-lebih berguna bagi agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Singkatnya, mada la ita doho kaso ingin melahirkan generasi yang serba yes. Bune generasi yang serba yes? Ndadi to'ina generasi yang serba yes, sambea ra ibadan yes, ngaji ra ngejan Karo'a yes, akhlakul karimah yes. Laina generasi yang serba no. Bune generasi yang serba no? Domi no, karambo no, remi no, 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 no. Jadi ti ne'e ndaita wara generasi yang serba no. Maka melalui perkara atau lampa rawi suna ra ndoso ake, ndadi to'ina generasi yang serba yes. Jadi ama ro ompu la mada, ina ro wa'i, cina ro angi ma sama-sama de sertasai. Pala di loa kai ta raka generasi yang serba yes, generasi Rabbani, generasi Qur'ani, dan generasi Islami tidak mudah seperti membalikkan telapak tangan. Wati moda na bune santika wari ta kakoha rima. Wara ku cara ampon loa caru, wara ku tahap ampon ngawa taho, wara ku poin di hede ra poin. Ake ma wajib di ngaji ra wija, di ntanda ra tio ba salaku ndai dou ma tua, wara ku ru'u one ade nggana kai ta ana. Sebab perkara nggana ana ake ederu perkara ma wati moda, ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Ma da mbei satu perbandingan. Ruma Allahu Subhanahu wa Ta'ala, kebetulan ndaita mbuipu wara di bulan Zulhijjah. Au nggahi Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala satu perbandingan hukum, lampa rawi haji, ede re wajib. Pala la parenta ra were ndi adan ma ntau ra wara, wati parenta kai ndi adan ma miskin. Ede lampa rawi haji. Pala lampa rawi kataho ana ra nggana, mu presiden ataupun mu rakyat jelata, mu bora ra ngara ataupun mu petani, mu ntau ra wara ataupun mori dareren, sama akan dimintai tanggung jawab di hadapan ndai Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala, parakara ana ra nggana mada la ita doho kaso. Ba supu eden wara ku cara ampon loa caru, wara ku tahap ampon ngawa taho, wara ku poi ndi hete ra poe, ade kataho kai ndai ta ana ra nggana, sehingga menjadi generasi ma raso, generasi muda ma ntau modal di ru'u ba mori labo made, generasi di ma para dini kataho dou la dana. Be ncau tahapan-tahapan ede, ma saramba kaina ina ra ama ncawa ncore wali mada e. Wa'u si ra mbei ba Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala amanah berupa ana ra nggana. Kewajiban dou ma tua ma saramba kaina ede ru al-ilmu bil ahkami syar'iyyah min adillatiha bi tafsiliyah. Mbei pu ngara ma ipi taho ngiri, ngara ma taho lao lao kau kai Islam. Ana ra nggana ndai ta mbei pu ngara ma taho kasimpa ridho Tuhan, mbei pu ngara ma wara dei karo'a kasimpa taho di ru'un, aina turu kina, aina turu kani, kandida ra kandadi dei, be ra ne'e ra ca'u ndai ta ngara ana. De au wali zaman ake zaman internet, nggana mpara aina sidi hengga internet aina mbia, ya, pili ra polo kadale lalo ndai ngara ade internet, cuku ntika-ntika ro gaga romo ngara ade internet, ya, batu lata imba da ambim ndai ta tangara kai ana ra nggana, ntika ro gaga ngara dou zaman ake tiwara lalo, pala ndunggu ndengge bune gro batanta. Wati bae tutan, wati bae keton, ntika di pehe, ntika di ringa, pala ti bade ndai artin, ma'asyiral muslimin, ma sama-sama de serentasa. Turu kina, turu kani. Yang penting ntika di pehe, yang viral ma be, ya. Maja kai adem ndai ta mbei ta ngara ma wara dei karo'a. Mbei ta ngara sahabat-sahabat Nabi, pejuang-pejuang Islam. Bangga ndai ta mbei ta ngara ana ra nggana kai artis-artis film India, artis Barat. Ya, mbei kai ndai ngara ma'asyiral muslimin ma sama-sama de serentasa. Hati-hati. Ngaran wancu ma na'e pangaru, na pangaru uluk di cara nggahi ra eli, na kandai ra karawu di samenan ruku ra rawi. Taho si ngaram, insya Allah taho nggahi ra eli ruku ra rawi. Iha deka ngaram ro, pasti dan otomatis cepat atau lambat, iha nggahi ra elim, iha ruku ra rawi. Karena ngara ede ru doa. Jadi kabare, sakali wali aina turu kina, aina turu kani, kandida ra kandadi dei. Kohi angi lalo ibu-ibu, e cou ngara ana nggomi? E ngganan wunga film India, tangara kai nahu Preity Zinta. E ngganan wunga mpa'a ba, tangara kai nahu Gonzales. Maria Mercedes Vitayala S. Hubeis. Jadi, saber ne'e ra ca'u ndai ta. Jadi, ma'asyiral muslimin ma sama-sama de sentasai. Kone la Asep Irama loa ka au, bun kawara la Asep Irama. La Asep Irama ma rawa dangdut, au eli la Asep Irama? Namamu kan menjadi ucapan terakhirku di saat nyawaku akan terlepas dari tubuhku. Ya. Jadi ternyata ngara ake wancuku na'e pengaruh. Bahkan dalam salah satu riwayat Ibnu Majah memberikan satu kepastian ta aka bahwa samenan mada la ita doho kaso pea si di ainain ma kento di padang mahsyar. Pada saat Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala donggo kain kitab catatan amal ndai ta, ou sabua-bua kain ngara mada la ita doho kaso, kai ngara la bo'o kai ta mbe'e ra jimba wunga mori di wawo dunia paja ake. Kai ngara la keka kai ba ina ra ama, ede di ou kai ba Ruma, ade terima kai ndai ta buku catatan amal. Maka ain kabare, ngara la bo'o kai mbe'e ra jimba, ngara ma taho-taho mbei kai dou ma tua, loa mpa rungka aka cabang bolo. La Bram, ya, la Ibrahim wa'ur ndadi la Bram, wara la Yances, wara la Carles, wara la Boy, dan lain-lain sebagainya. Jadi potong ngampu ta, ngaran wancuku na'e pengaruh, ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Ya. Ne'e kete cerita, Ibu. Ya. Pahu na'en pengaruh ngara ke mada wara cerita. Kebetulan mada mboto kangampu ta adalah penghulu di KUA Kecamatan Kilo saat ake. Wunga saat mada bertugas di KUA Kecamatan Hu'u, wara lalo pa dou siwe ma lao raka mada aka kantor. De arie, nahu ne'e raho duplikat buku nikah. Jadi au kaim duplikat buku sa'e, nahu ku ne'e ra ncengga. De babau di ne'e ka ncengga sa'e, ti ja loa nuntu kataho-taho. He, ti wa'u ku sia ra sara, ku ne'e ra lampa suru. De cou ngara, de au ku alasan ita di ne'e ka ncengga la rahi? De rahi nahu ka, na losa sidi si ma dula ai mbia, na losa sambia si ma dula nai sidi, mai cepen baju, mai ngahan pa di dula kai di uma ne. De cou ngara rahi ita, loa kara tio mada. La Avanza. De au nggahi mada, de ncihi bre ni. Oto Avanza ke elen Kupang di Jakarta, di rai kai. Di midi kai sia ke isin oya, cepen oli labo isin bensin, ba di midi kai. Ya. Jadi sakali wali, ake pala contoh pahu na'en pengaruh ngara, ma'asyiral muslimin, ma sama-sama dese ra ntasa. Jadi sakali wali mbei pu ngara ma ipi taho ngiri, ngara ma taho lao labo kau kai Islam. Karena ternyata sakali wali ngara wancuku na'e pengaruh ama ro ompu, ina ro wa'i bale mada. Ama ro ompu, ina ro wa'i, cina ro angi ma sama-sama dese ra ntasa dan insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah. Kewajiban ma kadua kaina. Ederu, tei kaipu ilmu na loaku ra taho lao ra mai, terutama ilmu agama. Na loaku ra sana mori di wawo dunia, waraku ra mahorun peas ahera. Ana ra nggana mada ita doho kaso ain kau na'e ndaina. Ya, aina kamidi ade ain kamaru mada. Bahwa ana ra nggana mada ita doho kaso ederu tanggung jawab dunia dan akhirat. Taho ra ihan ana ra nggana tergantung dari didikan dou ma tuan. Kullu mauludin yuladu alal fitrah, fa abawahu yuhawwidanihi, au yunassiranihi, au yumajjisanihi. Setiap ana ra nggana ba inan, na wa'ura raso riu kai dasar fitrah. Pala tergantung dari dou ma tuan di ma ngoa ra tein, watis tein sahada mbali kai Yahudi, sare'a ra sarena mbali kai Nasrani, demi balas jasa kaum lu'u Majusi. Iha ra tahon ana ra nggana ndaita, tergantung ina labo ama. Maka ain kamidi ade, ain kamaru mada. Tei kaipu ilmu, terutama ilmu agama. Sebab raina jaman tiru wara jamin, aina nuntun da waran agama, kone wa'ur wara agama sandede ra mboto nggomi game, ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Jadi tei kaipu ilmu, terutama ilmu agama. Ana ra nggana mada ita doho kaso, bune cara ndi loa kai ndadi generasi yang soleh dan soleha. Doa ba ndai ta na ntuki bune lao ese langi, pala tiwara hasil. Ternyata cara ndai yang salah. Ina ra ama ncawa ncore bale mada e, mboto kangampu ta. La saramba ngguda ra congge ndai ta wa'u ta ede di kawara weki kai ndai ta di hadapan ndai Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa'u si mpara wara ru'u ra arujiki ede, terutama ina ra ama ncawa ncore bale mada e. Wa'u si mpara wara janin di dalam rahim ita doho, loru ra ce'i kaipu kalimat-kalimat thayyibah, kai ngaji ra ngeja Karo'a, kai nggahi ra elim taho, insya Allah akan tertanam baik di dalam rekaman, ya, rekaman memori anak-anak mada ita doho kaso. Jadi sakali wali, ya, loru ra ce'i pu kai kalimat-kalimat thayyibah. Au wali si mpara wa'u mpara nggana, sakontu loko inan satandon dunia paja. Wa'u mbei ngara ma taho, tuntun wali kai ndai ta, ya, ajaran agama ndai Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terutama ibu-ibu yang na'e pengaruh, mada ngala labo ana. Jadi ketika loru ra ce'i ndai ta ana ra nggana kai kalimat-kalimat thayyibah, ibu-ibu, minimal sholawat-sholawat Nabi. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, dan seterusnya. Atau alif ba ta sa jim kha kho, dan seterusnya. Ataupun wara ayat-ayat pendek la raka hafa, ede di loru ra ce'i kai ana. Aina loru ra ce'i kai rawa India, pede lao bune dou India. Bune dou India, ntika kanin pala tada woke. Jadi ama ro ompu la mada e, terutama ilmu agama. Ana ra toto'i mada ita doho kaso ndede wali. Na wa'u si mpara tampu'u nuntun, tampu'u loana nuntu, tampu'u loana nggahi, renta ro pehe, ya tei kaipu, bune cara baca Karo'a, bune tata cara sambea ra ibadah, nuntu ra nggahi ma taho, hormat menghormati terhadap dou ma tua dan lain-lain sebagainya, berdasarkan anjuran Al-Quranul Karim dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Watis wa'u bonggu ndai ta ita uma ra salaja, ana ra nggana ndai ta, lao wa'a pu kau lu'u sekolah aka sekolah-sekolah agama, lai jan ta tahon sekolah umum. Pala utamakan sekolah agama, aka pondok-pondok pesantren, tahfiz-tahfiz Al-Quran, TPQ-TPQ, insya Allah ana ra nggana ndai ta akan menjadi generasi Qur'ani, generasi Islami, dan generasi Rabbani. Ain pana fiki wa'u, de sekolah ku di au e, ando ja wara kantor ma hengga weki. Ain pana fiki wa'u, sekolah lain di raka kai mora, sekolah lain di raka kai jabatan ma ese, minimal di loa kain ka ao, ya, ma taho labo iha, kahampa ra kahela antara yang haram dan yang halal, minimal di loa kain pata cengga berdasarkan tuntunan agama Allah, minimal bai da loa, bai da tipu ra gisi ba dou di woha-woha ncai, sampa'i-mpa'i awan, minimal di loa kain nggahi Malaju, kau pu sekolah ana. Wati maja ade da loa nggahi Malaju. Ake wara cerita wali, Bu. Ya, bai de ei mada, mada mboto cerita. Wara ku cerita dou siwe da loa nggahi Malaju. Pala dou siwe ara ake loa nggahi Malaju mena ya. Alhamdulillah. Hengge mpara sia lao presan aka dokter, dokter dou Jawa, ti loa nggahi Mbojo. De bune mpara lao, wa'ur mbiti angi. Lu'u lampara sia di ruangan dokter, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Sakit apa, Bu?" nggahi dokter. "Katala, rupi, loko janga, wara mena, Dokter." Bingung dokter, sodi wali kai sakali. "Sakit apa, Bu?" "Katala, rupi, loko janga, para mau, pangambo, wara mena." "Bodoh ibu ini," nggahi dokter. De au cambe kai sia, "Ina dokter, au walipu ita, kone rahi ti pernah ndukur bodoh, padahal bodoh sampula," nggahi dokter, kone nggahi Melaju ti loa. Ya. Ampo de nggahi Melaju, watipu nggahi Inggris, de nggahi Inggris, kalai tunti lai bacan, bune dou ma duha woi, duha si woi, andou ma kece woi, kece tunta. Ndede wali bahasa Inggris, lai tunti lai baca. Wara dou ma lao ndeu awa pantai laki, lu'u sia dei moti ru'u cuwi'in sanda, losa ndei ntiri edan sanda. De mpara kebetulan wara bule ma lampa. Au nggahi sia, "Mister, mister, ti edam sanda nahu?" "No, no." Oi, weha ba no. Lampa ngupa wali. Eda wali mister sabua. "Mister, mister, ti edam sanda nahu?" "No, no." De no poda weha. Dua dou mister ma pehe no. Padahal no ti bade nggahi mister. Ya, jadi ma'asyiral muslimin, ma sama-sama de serta saya, bahwa ake pala derajat dan kemuliaan dou ma ntau ilmu dalam pandangan agama Allah. "Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun." Nggahi pu nggomi Muhammad, wara bedan ro antara dou ma ntau ilmu labo dou ma da ntau ilmu? Kalau dou ma ntau ilmu na ngupa ngaha kai otak. Kalau dou ma da ntau ilmu na ngupa ngaha kai oto. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Maka Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum wal ladzina utul ilma darajat." Bahwa nahu di ma hanta kadese, ya, siapa saja di antara nggomi doho, nggahi Ruma, yang beriman dan berilmu dengan beberapa derajat. Maka iman dan ilmu, bune ai si mpara ndai ta beriman pala wati ntau ilmu, bune santika sujud sepi ke aru. Loa sujud sepi ke aru? Ti loa. Ndede wali bune ai si mpara nggomi doho kone ma ntau ilmu setinggi langit pala wati beriman, bune santika rawi dei woha moti. Loa lu'u lao capi ra saya atau traktor dei woha moti, mota ta bure. Jadi antara iman dan ilmu harus sejalan, wati loa di pata cengga, bune santika isi mada me'e, isi mada bura. Maka iman dan ilmu merupakan harta yang tidak ternilai, aset yang tidak akan pernah terputus pahalanya di hadapan ndai Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka salah satu kewajiban dou ma tua, bina ra kataho wa'u ana ra nggana, insya Allah menjadi salah satu aset yang pahalanya tidak akan pernah terputus, yakni doa anak yang soleh dan soleha. Belum lagi ilmu yang kita ajarkan, pahalanya akan terus mengalir di hadapan Allah, walaupun ndai lampa ulu satando ndai Ruma Allah. Jadi ama ro ompu la mada, ina ro wa'i, cina ro angi ma sama-sama de sertasa dan insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah. Sakali wali, teipu ilmu agama. De pala kamboto kai ndai dou zaman ake ro, dou tua-tua ndai. Hayya 'alas shalah. Karente kone ku awo'on, kone rompo kaba niki-nikin ba ainai, niki-nikin ba waktu. De rente ba ndai ake ro, hum komi securalo. Sambea ra ita dou tua di moci made. Lao sambea ra anae, nggahi di ana, lao sambea ra ana, ndai mbipu santengi di kadera. Laina tuntunan ma taho ede, ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Ne'e si taho ana ra nggana ndai ta, begitu ringa eli ba di sigi ra langga, rabi wa'a rima ana, mai anae, ta lao aka sigi ra langga, mai anae, ta lao aka guru ngaji, lao tana'o ku ngaji ra ngeja, dan lain-lain sebagainya. Tuntunan. Jadi sakali wali iha ra tahon ana ra nggana ndai ta, tergantung dari dou ma tua, ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Ei mada, Ibu? Ya, Bapak ei mada lah? Ya, ta. Nggira ei si mada de lokar midi. Maka tolu kaina ama ro ompu la mada, ina ro wa'i ma sama-sama de sertasae, tanga pu sadaka wunga sarewo ndako. Ana ra nggana mada la ita doho kaso na wa'u si mpara akil balig, na wa'u si mpara pata angin antara sabua dou labo sabua dou, na wa'u si mpara loan kampa'a isu mada sabae, tanga pu sadaka wunga sarewo ndako. Ain kamidi ade, ain kamaru mada. Sebab raina jaman ti wara jamin, rewo siwe la mone wati ra bae menan, jina ra selingkuh wa'ur ngaha leke, dompo na honggo na au ra di hengga. Jaman ake ti wara di da la eda, ti wara di da la ringa. Mori ndai jaman ake ti wara ma taho lao, bune ai jaman jahiliyah. Mori jaman jahiliyah ti wara ma taho lao, wati wara helan dou ma nemba berhala, wati wara ma da batu rawi nono ra mboto, siwe la mone wati ra bae mena, jina ra selingkuh wa'ur ngaha lengke. Ndede wali ja mori ndai jaman ake, halal haram hantam, ntau dou ntau ndai yang penting happy. Au wali ma ngaran selingkuh, selingan indah keluarga utuh. Wati si selingkuh tiwara tanda, maju selangkah. Jadi hati-hati, ana ra nggana ndai ta, tanga pu sandaka wunga sarewong dako. Ana ra nggana mada wali ita doho kaso na wa'u si mpara akil balig, na wa'u si mpara na'e sampela, na loa ra pata CINTA, cerita indah nan tiada akhir. Awas, cinta adalah racun bagi pelajar. Sebab au, zaman ake ro, mboto kangampu ta, mada lain nuntu syariat, pala ake kenyataan, terutama yang mada doho hadapi di kantor urusan agama. Ana ra toto'o ndai zaman ake, ampo de pada angi na wa'ura cua ongu, cumpu kain wara si isi ti loan lohi kai asa. Mu kacei ku modan kuda kalo mada, raka ba ncokon sarumbu ncoki, raka si ba mbua cou di donggo mbei, raka si ba ke'ean ama be di ohu. Jadi hati-hati. Raina zaman tiwara jamin, ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Maka sandaka dou tua ke, kontrol dou tua yang harus kita tingkatkan. Na losa si mpara ana ndai ta rahon iji, losa ain ngadi, wati si dula ra mbali sampai jam 10. Ngupa pa anam sampai raka kai. Pala kamboto kai ndai kangoro-ngoro maru ndai. Dula de dula, wati de wati. Cumpu kai wara si ndadi topa ra tetangga. De ana raka e, ampo de ana raka dunia, tip ana raka akhirat. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Sakali wali tanga pu sandaka wunga sarewong dako. Ndede wali gambaran potret generasi ana ra nggana ndai ta saat ake, wati si wara penjagaan kontrol dou tua di uma ra salaja. Coba gambaran yang jelas mada sampaikan saat ini. Terutama ana ra toto'o ndai ta ma wara di bangku sekolah. Kenyataan di mana-mana terjadi. Jadi mboto kangampu ta ayahanda mada selaku anggota DPRD, kenyataan yang kita hadapi nyata di depan mata. Terutama yang berusia sekolah. Mu kau ku sakola ngarewo ki kolo, mu kau ku tana'on fiki ku dou ne'en, happy-happy kece salao HP. Awas nilai rapor mai pa ngupan repo, wati si lulus uma sakola lelo, ngupan gara-gara cumpu kai kancara guru. Potret generasi ana ra toto'o ndai ta saat ake, de ain kabare rau ma ronco ra nggahim ro, inae bahkan kenyataan musuh di depan mata saat ake yang dihadapi ana ra toto'o ndai ta, ede ru minuman keras dan narkoba. Bukan hanya di pusat kota, di pelosok-pelosok daerah wa'ur, ya, sudah menjamur. Bahkan kebanggaan-kebanggaan ana ra toto'o ndai ta saat ake, na maja aden katenten tembe, saremban sajada, tewen karo'a, lao singgi langga, lao raka guru ngaji cuku maja. Mereka bangga. Penden Aqua warna monca, doho di kengge ncai, wawo mbonga, niki-niki salaja kengge ncai. Lain Extra Joss mpoa de, wara campo kai. Wara Koming, bir, brandy, dan lain-lain sebagainya. Lanjutkan, tiwara di disa kanta ndai. Mu disa kanta ro, da ngaha ana fana. Potret ana ra nggana mada wali ita doho kaso. Maka tanga pu sandaka wunga sarewong dakon. Kontrol dou tua harus ditingkatkan. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Jadi mboto kangampu ta. Di kesempatan ain ngadi ake, wara upa dou pemuda di mbei contoh kai mada. Mudah-mudahan loa di polo ra weha ba ndai ta, terutama bagi generasi muda. Pemuda ma saramba lahina ba hukum rimba, ede mpa ra ndadi kai wadu sara'an sarumbu. Pemuda ede ra wiki ndai saudu, ede ru La Maling Kundang ma durhaka di ina kandung. La Maling Kundang ake wa'u ntoi lao merantau, wa'u mboto piti ni, inan tiru ca'un pata, inan tiru pata wean ma maja aden di wei. Maja aden di wei ma ntika ro gaga, maja aden di wei ma ntau ro wara, inan ma ra ngganan, ma ra kana'en, ma ra katahon ti ca'u pata ba La Maling Kundang. Maka doa ibu mustajab, langsung terima ba Ruma, londo lalo kai hukum rimba ndadi kai wadu sara'an sarumbu. Wara Maling Kundang, Maling Kundang zaman now. Be Maling Kundang, Maling Kundang zaman now? Wara deka para hari ayah, hari ibu ade Facebook, na bini beranda Facebook, ucapan selamat hari ayah, selamat hari ibu, inilah pahlawanku. Coba. Mada berani menyatakan coba. Ya. Di setiap saat dan di setiap detik kita dituntut untuk berbakti dan berdoa bagi kedua orang tua. Pala rente ma ndai zaman ake ro, sibuk lao bora ra ngara, sibuk lao ntau ra wara, sibuk lao wei ra ana, ina ra ama sakali samba'a mpa lao lamba ba ndai ta, itu pun londo aru raja na'e, aru raja to'i. Lao wali si mada wali ita doho kaso. Gambaran Maling Kundang, Maling Kundang zaman now. Pemuda ma kadua, pemuda ma iha sadou. Ede ru la Kanaan ma kaihan iu, wati mbei sana di ru'u ba aman Nabi Nuh, ma la rece kasimpa ne'e batu di sampa, mbei na deri rai teka ndoro, wati kou tambari cumpu kai oro mbere. E anae, nggahi Nabi Nuh, kasimpa kasi ade Ruma anae, salamat nahu nggomi, mai ne'e batu pu di sampa ra lopi ndawi nahu, au cambe ke ba la Kanaan, e lao ita abae, mada ku rai teka mpa doro, mbei na deri rai teka ndoro, wati kou tambari cumpu kai oro mbere. Ciru. Aina kabare ti si batu nggahi dou ma tua. Wara si nia ra haja, wara si yang di ne'e mu ka wujudkan cita-cita, maka mintalah restu dan doa keberkahan dari kedua orang tua. Mu kalalo si dou ma tua, mu lao ra bune mbele dan hanta. Pemuda ma katolu, ma lepi nggahi ra tala, ma lempu'e mba'e ma lepi nggahi 10, sampenda ra ncuwu ma lepi na mancawa, ederu la Habil ma ipi heba, lao la Qabil ma ipi takabur. Ma la sasa'e ti la karonggan su'u, ma la sa'ari ti la karonggan oro, da wara Ruma inga ade mpara cua hade kai nangi. Wara Habil dan Qabil zaman now. Habil dan Qabil zaman now, wati ru bae na sabua loko la Mbuhu la Woke, loa mpa hade angi lantaran lepi pusaka. Wati ru pata sabua loko la Mbuhu la Woke, lantaran lepi mora ra ngara hade angi. Musu angi, ya gei kiri kanan, wati ru bae na sabua ra'a sabua loko la Mbuhu la Woke, zaman now, Habil dan Qabil zaman now. Pemuda ma kaupa, ederu pemuda ma taho ipi, yang menjadi harapan dan doa mada labo ita doho kaso, terutama dan termasuk di ru'u ana ra toko'i ndai ta ma suna ra doso ake. Ederu pemuda ma raso ro mo'o bune santika Nabi Ismail. Be raso ro mo'on ade Nabi Ismail? Wa'u nggana wei inan ma ngara Siti Hajar, losa lalo mpara iri apa si nggahi de to'i ade ina cempen ma ngara Siti Sarah. Ede mpara lao wa'a peso aka padang pasir, tiwara dou di ou ade da wara ku oi, wati wara au-au di tende ade soro sera ma tandus, mori nduan lao inan la Siti Hajar tiwara kone fu'u haju. Raka mpara na'e taho ra kou lalo wara di kakai, dula ra mbali lalo aman Nabi Ibrahim ma dodo ra waho. Au dodo ra waho Nabi Ibrahim, na raho ku wo'o di sambele wi. Falamma balagha ma'ahu sa'ya. Ketika Ismail ede na'e taho ra kou lalo wara di kakai, dula ra mbali lalo aman Nabi Ibrahim ma dodo ra waho, bune eli Nabi Ibrahim? Qala ya bunayya. E ana meci nahu ma sukini weki. Inni ara fil manam, aka sangadi nahu anae, wara la eda pala tipu la bae kai ade. Nahu wara la nifi ku ngamaru nefa, nggomi di kau sambele cili kai sabua cina, nggahi Nabi Ibrahim. Anni azbahuka fanzur maza tara. Ba supu ede anae kananu ra fiki japu nggomi, mu wa'u si ra fiki mai ta kataho ku mfaka, nggahi Nabi Ibrahim. Au cambe kai Nabi Ismail, qala, ya abati, wahai abaku yang terhormat, af'al ma tu'maru, ta karawi pa abae, nggira ede tenggo kai ba adem, wati mbali mbua ku mada di nonggo mbei, kombi ede romo parenta ndai na Ruma. Satajiduni insya Allahu minas sabirin, insya Allah abae, ma rumpa ku mada ade sabua model, ma rumpa ra eda di waha dou su'udu, dou-dou ma sabar di ndadi lenga ra soba, nggahi Nabi Ismail alaihi salam. Pahu raso ra mo'on Nabi Ismail menjalankan perintah Allah dan patuh kepada perintah kedua orang tua. Lantas bune Ismail masa kini, ana ra toto'i mada labo ita doho kaso, aina nuntu ma raho wewo di sambele wi'i, kone kakai di kompe sandede ra kakumpa. Kakai ma ana ra toto'i ndai ti si wara ufa kai di ca'u ruku. Gambaran Ismail masa kini. Maka sekali lagi, pendidikan dou ma tua di uma ra salaja merupakan madrasah yang pertama dan utama di ru'u ana ra nggana mada labo ita doho kaso. Iha ra taho na ana ra nggana mada labo ita doho kaso akan dimintai tanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama ra ompu la mada, di dalam surah Yasin ayat 65 wa'ur jelas, wa'ur taroa ta aka eli Ruma. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Di ainain kiamat wali mai nggahi Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala, sara'a na jiwa nahu di ma raho kai tanggung jawab, laina ra asa di ma kalosa isi, asa ra ilu nahu di ma kunci ulu. Dua bae rimam di ma lapor di Ruma, dua bae enim di ma nuntu ado, dua bae fikom ti ra wara ma fakan, dua bae isi madam ti ra wa'um kamidi, wati kou na ndea cua lapor ndain, samenan au-au la rawim wunga lampa rewo, adem sanai-nai wunga mori kaim di wawo dunia. Tiwara di loa ili ra pita ndaida. Seluruh anggota tubuh ndaida akan melapor masing-masing di hadapan Allah. Santabe Rumae, nggahi wali bae edi, wunga mori ku mada lalo'o ku langga menuju maksiat. Nggahi wali ma rima, santabe Rumae, wunga mori ku mada la polo ra weha ku la kanta kai ba ita. Nggahi wali ma isi mada, santabe Rumae, wunga mori ku mada la tio ra ntanda ku yang haram-haram. Nggahi wali fiko, santabe Rumae, wunga mori ku mada ti la kade'e kai ku ngaji ra carama, giliran carama di dende wea rima, pala ntanda de kandiha kone doro duha. Kade'e carama bune santika ake ou di sigi dua kali tolu kali, lao epi raka ka uma, wara wali undangan ma lampa, watipu tantu ruku loko ruku ade ndai di mai kade'e. Pala wara de kandiha ore he diola katipu ro, ese Mbojo awa Sumbawa, ana ce'i ana dende, wa'a sa'a tau ntanda dia. Ya, pala tiwara keluarga mada ya. Jadi sakali wali akan dimintai tanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama ro ompu la mada, ina ro wa'i ma sama-sama beserta saya. Yang selanjutnya, kewajiban dou ma tua di ru'u ba ana ra nggana, ede ru kana'e ra halo ka au rujiki ma halal. Ana ra nggana mada la ita doho kaso, wei ra ana di uma ro salaja, kana'e ra halo ka au rujiki ma halal. Paha ra ono, weli wea pu kani ra londo, kataho wea pu uma ro baru, kai au rujiki yang halalan thayyibah, halal dan baik dalam kacamata agama Allah. Jangan sampai bercampur aduk, au wali pu jelas status haramnya. Jadi aina kabare bahwa halal dan haramnya, ngaha ra nono kani ra londo ndai ta, ya, la mbei ta wei ra ana di uma ro salaja, ya, akan menjadi darah dan daging dan sekali lagi akan dimintai tanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ba supu ede na, sakali wali zaman ake bapak-bapak yang viral. Be bukti ba viral na bapak-bapak, aina kabare bapak-bapak e. Bapak-bapak zaman ake na ka'o guru matematika. Kalau guru matematika, kalau na tei paling wunga jam ndai. De pala bapak-bapak zaman now, doho sidi ma ntuki aina mbia, na doho sambea si ntuki nai sidi, ti ncihi ba buku tolu lobe. Reka angka. BUNTU buntu, TNU panomo, ncara si nomo topa ra tatangga, ala e ncara si nomo ke. Jadi na'e ba banta ma ne'e te'e buntu, padahal buntu wati loa na bantu. Ngolu mpa ra ndai saangka ra dua angka, cola ba dou sandede, mbei ra wei ra ana, weli kai ngaha ra nono, weli kai uta ra uta mbeca, menjadi darah dan daging. Dan kita telah melanggar dari aturan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wati wali pu taji rai ama kaleko ra ama meto dei TV, mpoi di te'e ndai, nahu ma kala, nahu ma moca. Jadi na'e kangampu na hal-hal yang terkecil, ya, ake wati mai ke ade mada lobi ita doho kaso. Jadi sekali lagi, halalan thayyibah, halal dan baik, ya, di dalam pandangan, ya, hukum agama Allah, inilah arujiki yang dianjurkan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndede wali mboto kangampu ta, bapak-bapak, ade ngupa kai ta ru'u ra arujiki. Sarue sarunde na wi'i ndai Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala, teka pu doro londo pu sori, ngupa ra ngepe pu arujiki yang halal, la wi'i ra toho Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabab ede tawakal. Jadi mboto kangampu ta, jangan sampai lupa ndai ta, lantaran teka doro londo sori lupa berdoa, lupa beribadah kepada Allah. Ndede wali lao sambea ta aka sigi langga wati ca'u berusaha, ake ncara dalam kacamata agama Allah. Ketika nggomi doho berusaha, selanjutnya berdoa, dan akhirnya harus, ya, dan terakhirnya kalian tawakal kepada Allah. Inilah yang dianjurkan oleh agama Allah sebagai bentuk rasa syukur mada la ita doho kaso. Termasuk acara aina dia ke bentuk rasa syukur di ndai Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala, ade kataho kai ana ra nggana. Ingat janji Ruma, "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Bahwa cou-cou ma la nenti kacia, ma la junju samenan nggahi ra janji, mboto arujikin kalau sawean jeka, jeka ra gantan tiwara aja gantun, nahu di ma tamba ke arujiki satumba nggahi Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pala cou-cou ma la nenti kacia, mboto arujiki ti ca'un kalosa jeka, jeka ra ganta mbui pa aja gantun, aina wento nahu di ma hinti ra wonton, samenan ma wara nahu di ma wari nggahi Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Azab Allah sangat pedih, ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Maka bentuk rasa syukur ndai ta, aina nuntu ma mboto di tau kain kambuti, kone na sato'i aina tu'u te'e. Ibu-ibu, mai si guru faki ara uma, "Assalamualaikum." Lembo adem guru faki, be kombi ndai ma ntau uma, padahal ibu ma ntau uma, sampai sana. Noa ku tiwara ndai, pala tiwara ibu-ibu ara ke, tiwara. Jadi samena ntau ra wara ru'u ra arujiki ma ncewi, lebih ba Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala ade, wara hak-hak, uru ra jampa pu ma tua ra ma jompo, sadeka kai pa aka fakir miskin, kaulu ra kakento labo lenga ra iwa, insya Allah akan menjadi berkah arujiki raka mada la ita doho kaso. Dan Allah berjanji, ya, rezeki ndai ta akan ditambah, bahkan, ya, dari arah yang tidak disangka-sangka. Jadi ama ro ompu la mada, ina ro wa'i, cina ro angi ma sama-sama di serta saya, made cukup tahu ade tu, mada ma sodi sakali wali. Mada lah. Made. Ya, raka jar saja, ya. Ama ro ompu, ina ro wa'i, cina ro angi ma sama-sama di serta saya, na loaku ra rata ta kadewa uku cerita. Kombi ta tu'u mpa kere ringa cerita la Koru. Ntau ra wara la Koru na ake wati wa'u di lipa ra uku, masa ra salaka na ngge'e laku-laku, mboto piti na nuntu peti-peti, uma na Istana Permadani tonda kai tini, tahta ma taho masi ra hias ra ake masa. Au nggahi Nabi Musa, "E Karun, de ntau ra wara bune di perwira, masa ra salaka ma ngge'e laku-laku, mboto piti ma nuntu peti-peti, de ntau-ntau japu syukur di arujiki ma seke." Au cambe kai ba Karun, "E Musa, nahu mboto kai ma nggari hasil sepaku sanggere. Sadoho ede na ne'e si mboto di edan, kau pu kanggihi, ya. Kau pu ngupa ra nyepe, na mboto ku ma ngidi ra ma ngapa, na mboto ku ra kanahan, bune si ntika nahu," nggahi Karun. Pahu sombo ra angku la Karun lantaran taruan. Maka Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala kai waran uzur Ruma Allah mbei kain azab. Azab au la kalondo Ruma? Mbei kai Ruma hukum ncimi na di dana ma mango ra haka. Laina ncimi di oi, ncimi di dana ma mango ra haka. Ya, makanya wara si bapa-bapa ma ngari kacoa eda mpara masa sato'i, harta karun, ndede lalo ba nggahi. Ede re harta korun, ndede lalo ba nggahi mada di kadou kaso. Jadi ncimi na di dana ma mango ra haka, azab la mbei Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tiloa sawai ntoki kai ba ndaita, samenan aru jiki la raka, ndaita di wawo dunia paja ndai Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ama ro ompu, ina ro wa'i, cina ro angi ma sama-sama da serentasa dan insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah. Yang terakhir, kewajiban dou ma tua di ru'u ba ana ra nggana ederu tanga pu ra kanika wa'u si ra wara ma niki. Ana ra nggana mada di ta doho kason wa'u si mpara mencapai umur, ya, sesuai dengan hukum agama dan hukum negara. Na patu ra ambi ra di ma kalai uma ra salaja, wara ra dou ra di ne'e ra ca'un, ya, tanga pu ra kanika wa'u si ra wara ma niki. Ngupa pu dou di ma kantau na aina ngena kantoi. Sebab ngena kantoi si ndai na ngupa ndai pea re, na nika ndai pea re, mboto kangampu ta. Sebab zaman ake mboto kangampu ta, na nuntu mpara ana ra toto'i mada di ta doho kaso. La tapu akil balig sampai pelaminan, ya, ake menjadi tanggung jawab bagi kedua orang tuanya. Lepas tanggung jawab kedua orang tua ketika dia, ya, donggo kaina kepada mempelai laki-laki, tanggung jawab itu dunia akhirat disaksikan langsung oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui proses ijab dan qabul. Jadi mboto kangampu ta, parakara ijab dan qabul atau nika ra nako ake mboto kangampu ta. Laina nuntu wea ku rawi mada di ta doho kaso. Ake pelajaran weha. Sakali wali mada penghulu sudah 12 tahun di delapan kecamatan mada keliling di Kabupaten Dompu. Wati wara permasalahan makalai yang mada doho hadapi. Termasuk sharing mada doho Kabupaten Bima, Kota Bima, dan Kabupaten Dompu. Karena dou sabua para'a, sabua, ya. Jadi tiwara makalai, mada doho penghulu wa'ur langsung di hidi, ya, tinggal menunggu waktu di akad nikah kai, loa batal pernikahan lantaran perkara co'i ra cuka. Jadi na'e kangampu ta. Padahal dalam kacamata agama Allah, co'i ra cuka kone sinci mesi loa ndadi co'i, yang penting keikhlasan dan kesepakatan antara kedua belah pihak. De pala rentem ndai zaman ake ro, co'i ra cuka wa'ur saingan ke angi. Dou-dou kompe nahu aka 200 juta, ana nahu pea mesti 400 juta. Jadi na'e kangampu. Wa'u ndadi saingan ke angi. Sehingga hal yang wajib, perkara yang wajib kita kesampingkan, ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Ndai ma ntau ana siwe, mu ne'e si ana nahu, ya, co'i di donggo mbei ma ra kani sambea, sabua ma kena aina ngala di kani, sabua sajada tanda kawara jodom, ya, labo sabua karo'a di ma nenti ba ru'u. Coba, 100% mada disa ku coba. Ba bau nggahi ndede ke mada? Pule tau tuta co'i karo'a ra ma kena ra sajada, wa'u si mpara nika aina nuntu dibaca, kone loke wea kalombo cici tau di almari. Menjadi hiasan lemari, menjadi simbol-simbol keislaman. Terbukti pada saat ijab dan kabul, de kone renta istighfar, nunggu ndengge bune gorong batanta, tirbae tutar keto. De au wali pu lu'u deka, Hayyul Qayyum. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Na lu'u si mpara ta ede de nunggu ndengge lalo. Hayyul Qayyum, huwal kayu kayu. Huwal hayyul qayyum, huwal kayu kayu. Ngge'e paka kayu kayu, kombi tukang kayu kuan. Jadi paham? Ya. Padahal di renta ra pehe ndaita setiap saat, ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Maka mboto kangampu ta. Ya, mori ndai di uma ra salaja, ade kataho kai wei ra ana di uma ra salaja, rindi fiki ra kananu mbali di karo'a, ncao ra pangga mbali di karo'a, susa ra darura mbali di karo'a, mbali di nami nggahi Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala, aina mbali di nomo, bune mbali di nomo, bune nggahi mada kanden. Zaman ake ama wati ra wara ma rodu ana kau sambea subu, mboto kain ana, ana, au nifi, 1274. Kone nifi katanda rante, kaji ke buntu. Jadi mboto kangampu, ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Mu ne'e si ana nahu yang kedua, mai wa'a pu uma wadu isina wa'u moto, kadera raja ma kaworo kareja, difa ma lengkap saparai salungka, almari kani ma pintu kiri kanan, sinci masa ma ngge'e di rima moso, masa ma riu tani 10 gram. Piti masa riha bune santika na'e raho, ti sawara ede, dula pake. Jadi mboto ngampu ta, wa'ur dei mai hal yang sunnah daripada yang wajib, ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Ini bukti jadi sekali wali, rentetan kewajiban dou tua terhadap ana ra nggana la pehe ba mada mai Ismail akandena. Ederu, na wa'ur wara mena di hadapan mada ita dou kaso dan merupakan satu pembuktian sebagai kesimpulan nuntu mada mboto ngampu ta bahwa saat ini ndai ta ternyata wa'ur mori di akhir zaman. Tanda-tanda kiamat. Be bukti mboto ngampu ta keluarga ncoro mada. Tanda-tanda ndai ke wa'ur mori di akhir zaman, tanda-tanda kiamat, la mada ma were tanda ma wa'ur wara, ya tanda ma wa'ur woko di samenan weki. Be tanda kiamat ma wa'ur woko di samenan weki? Dou ma jujur to'a na wa'ur ngaha sato'i, dou ma sambea di reke mbua-mbua, ica dua tolu ti wa'u satala, niki sigi ra langga saf ke palonggo. Coba tio niki sigi ra langga, di rasa be me Dompu kombi Mbojo kombi, ica karobo dua ka imam, ica ka imam dua karobo. Tabe lao kai ndai ta ma mengaku weki sebagai ada ra ela Ruma, umat Nabi Muhammad, ketika main waktu sambea, lu'un di fiko ana, losan di fiko ku'i, ketika ajan terdengar, ya alunan ajan yang, ya, aka sigi ra langga ka ndai caru, joget, sadompo parasada, ya, samai fiko wana, botol kerating ndai di fiko ku'i. Jadi mboto ngampu ta, eli ba ka berlalu tanpa bekas. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Pala tiwara keluarga mada ake. Kita mengaku diri Islam. Bune buktina? Pengumuman lalo mpa kepala desa, sekretaris desa, samenan rakyat nahu e, nai sidi mai japu di kantor desa, wa'a japu kartu keluarga, wa'a japu KTP, na losa ra bantuan COVID-19. Na losa ra bantuan PKH, na wa'a ba ndai ta tio status KTP beragama Islam. Pala mboto kai ni isi alam, ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Tanda-tanda kiamat. Sigi ra langga katu'u ra kataho ndai ta. Ya berdinding kaca berlantai keramik. Lantai 2, lantai 3. Pala isi tiwara, ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Tanda-tanda kiamat. Bahkan tanda-tanda kiamat ake sigi ra langga ndai ta na wa'ur ndenta angi labo pusat-pusat perbelanjaan. Na wa'ur ncau katere labo mall, na wa'ur ncau katere labo boli supermarket, au ncau, tanda-tanda kiamat. Tanda ma kadua laina. Rewo siwe la mone wati ru bae mena, cina ra saliku wa'ur ngaha leke, dompo na hongkon au ra ndi hengga, bune nggahi akande, na'e kangampu ta. De zaman ake aina nuntu ma ana muda di ma da loa midi, kone ma tua sandede mboto ntanda ra tio. Di awali zaman HP, kring, kring, cou ma SMS dae, nyasar, coba. Ya, jadi teknologi. Makanya ibu-ibu, aina dei mai Facebook, pede mori babua, aina dei mai WA, pede woko wu'u, woko si parwu'u de partero nggo'o, bahkan ma nono rancu, de made ricu. Jadi hati-hati, di zaman ake ro, pili tuta nari wara ampa di Facebook, ncao lao rahi wara ampa di Facebook, ngango na ya, di lao tetangga wara ampa di Facebook, tagi na nconggo wara ampa di Facebook, tiwara telu di Facebook. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Jadi hati-hati, perzinahan dan perselingkuhan ya bersumber dari media online, media sosial. Jadi na'e kangampu ta, ama ro ompu la mada ma sama-sama di saja. Ya, makanya ibu-ibu, au perselingkuhan bune nggahi ja aina kancara dou mone ncau-ncau. Ya, bune katio si ndai ta dou siwe ketika ro gaga tiwara lalo melebihi bidadari. Lao dekan pesta dero inae. De pala lain ede ibu-ibu e, ntika ro gaga mita doho dou siwe, laina tio dari sinci masa ma ngge'e di rima moso, laina tio dari kancilon baju pesta, laina tio dari pupul kamonca kai pipi, laina galur ganco kai kalang gicu. Pala ntika ro gagan dou siwe dari nggahi ra eli di nilai ulu, dari ruku ra wawi di bade kai taremu. De bune ntika, de terutama wei ra ana ndai Umar Salaja dou siwe, de zaman ake ro au wali wa'u de kaloan ngupa ngaha ndai nahu pa nggomi tuta paketo. Nonton la rahi ncaka roka salaho, losa isi madan rada bola sente. Kadae mandoro kanahu ku nggomi ti dengga. Ya, jadi inilah putra pala tiwara ibu-ibu ara ake. Neo ade bapak-bapak. Ya. Tea wa'u mada re, pai tang semai. Jadi ibu-ibu ya, ne'e di da salingku rahi ibu-ibu e. Ou si ba rahi ocipu ka iyo, parenta si ba rahi ocipu ka rawi, raho si ba rahi ocipu mbei. De pala ibu-ibu zaman ake ro, ntika ra gaga laon ari amba laon pesta ka, dula deka di uma ro, kone hongkong ti wa'u ncau. De au nggahi rahina, maka jangan salahkan aku bila aku harus berpindah ke lain hati. Ya, pala tiwara ibu-ibu ara ake ya. Ya, ndede wali bapak-bapak. Ya, bapak-bapak rau ja aja na imbi weki. Ya. Bune bapak-bapak yang harus dipatuhi ibu-ibu, ede ru bapak-bapak ma lao kalampa sara'a di Ruma dei Karo'a ma lao kasampurna sahadat kai saudara hati. Laina bapak-bapak ma as joker, bune nggahi mada kande. Sabae botol karatin ndae, fiko ku'in botol karatin ndae, fiko wana sadompo parsada. Ya, wati kone hengga ncai, aina hengga wea ibu, na dulas. Dulas boa ai, terkecuali dulan baca Yasin, dulan ngaji made, dulan doa roa dan lain-lain, itu wajib dipatuhi ita doho. Jadi ama ro ompu la made, tanda ma katolu kaina, tanda kiamat, na wa'ur woko di samenan weki, sistem ekonomi na wa'ur berubah nomor, na wa'ur berubah kai kalampa riba. Mboto ro keluarga lenga ro iwa ndaita, ma disa jadi rentenir, kabunga piti, sepem 1 juta mbali 1,5 juta, sepem 2 juta mbali 3 juta, watis cola ana wara wali ana, bunga berbunga, loa jan wara ana, loa wara ama. Jadi tanda-tanda kiamat. Ma kaupa kaina, ma'asyiral muslimin rahimakumullah, suatu masa londo kai Isa Al-Masih, ya, losana Dajjal, bune santika lindu ra duna, losa ndiha kadana, wati si tenggo iman, ti si tenggo ilmu, mu lao bune bele dan harta. Selanjutnya, ta tio kaliri wontu nci'i kaliro, na wontu si ta ele dunia mbui loa di ola, pala wontu si ta di dunia di sadou, dunia di ndumba, ndai di ndiha ndimba. Ma kacumpu kaina, eli si sangkakala, dunia di ndumba sakali. Jadi, ma supu ede sakali wali, maka mada ita doho kaso, ade hadapi kai ndaita tuntunan dan ajaran agama Allah, perintah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, salah satu kewajiban dou tua ede ru, kataho ana ra nggana yang menjadi aset di Ruma mada labo ita doho kaso. Wa'u si ra satando ulu ndai Ruma Allah, dunia di sakontu wi'i salence di hanta wa'a, tolu mbua mpa di rakam ndai pahala, ede ru ilmu yang bermanfaat, amal jariah, dan doa anak yang soleh dan soleha. Maka jangan sampai ana ra nggana ndaita, made si mpara dou ma tuan, dou makalai ku di ma ngaji jaman, dou di ma ngaji roan, made mpara dou ma tuan, dou makalai ku di ma sambea mayat wea, anan kan kidi ngena mpa ari tada siki. Jangan sampai anak-anak ndaita seperti ini. Jadikan ana ra nggana ndaita menjadi generasi Rabbani, generasi Qur'ani, dan generasi Islami, generasi di ma kakidi ra kampende kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ama ro ompu la mada, ina ro wa'i, cina ro angi ma sama-sama di sertasa dan insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah. Mudah-mudahan berumur panjang, wara ru'u rezeki mbei ba Ruma, kemudian berkah to'i lampa rawi ba ma ngadi ake supaya loa eda angi poda, mada wati di kanondo ro kapaja, bune santika na'e moti taho ncau samata, ngge'e pa wara nganto di mai kai ba ngantu. Bune santika naru na ncai mutu angi ncau-ncau, ngge'e pa wara supu di raka ta kasimpa. Eli ra katea mada wati di ma kato'i, sandake wa'u pa ilmu agama di wa'a, ta wali pu mai mu katea agama, kombi ilmu la rakam di tabi ya bruku. Wara si ma cara ta cor ngampu core, wara si ma da ngampi mada ma raho kangampu, wara si ma grogi aina wa'a kalosa di karuga, aina wa'a kalosa di tadi berita lisan. Mada montona dan berdasarkan bisik-bisik Pak MC potong ngampu ta, na'e kangampu ta Abu Tuan Mada. Jadi, kalembo ade ita doho saundu, di tanda ra tio si mboto ja pa abu-abu tuan, pala ede mpara pahu ngara mada pehe. Jadi, insya Allah, bune si dou mura mada ma ere. Jadi, mohon izin, marilah sama-sama ndai doa bersama. Mai ra samenan mada ita doho kaso, samenan weki tiwara di ma kawoka, ma siwe ma mone mai santabe mena, kone ese titel mai da ca awa katuta, ta ca ese ku rima doa ra raho di Ruma, kasimpa ku taho kai baraka Fatihah, kasimpa ku mpuna kai ayat ma pidu. Mudah-mudahan sakali wali lampa rawi ba ma ngadi ake, catat to'i Ruma Allah sebagai amal ibadah yang bernilai pahala dan balasannya adalah surga. Lebih-lebih di Ruma ana ro ompu, ana ro wa'i ndaita ma kalampa rawi Sunardoso, sakali wali ndadi to'ina generasi ma ntau, generasi muda ma ntau modal di ru'u mori labo made, generasi ma raso, generasi di mpara dini kataho dou la dana, generasi di ma kakidi ra kampende kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين، خصوصا إلى هذه النية. الفاتحة. الفاتحة. آمين، آمين، آمين يا رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. الحمد لله الذي خلق النور وأنزل التوراة على جبل الطور في كتاب مسطور. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين، حمد الناعمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا، لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد كريم الآباء والأمهات. اللهم صل أفضل الصلاة على أسعد مخلوقاتك نور الهدى شمس الضحى بدر الدجى، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون. وسلم ورضي الله تعالى عن ساداتنا رسول الله أجمعين. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ربنا تقبل وأوصل ثواب ما قرأناه من القرآن العظيم، وما هللنا وما سجحنا وما استغفرنا على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا فاغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك سلامة، سلامة في الدين، سلامة أمة محمد، وعافية في الجسد، وزيادة في العلم، وبركة في الرزق، وتوبة قبل الموت، ورحمة عند الموت، ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. اللهم نور قلوبنا بالقرآن. Santabe Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala, di ru'u ba Adam ma sa'udu, tambai ta taroa ma rada ai marai, bune sutike isi karo'a ma wara fasara. Wa zayyin akhlaqana bil Qur'an. Santabe Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala, di ru'u ba Adam ma sa'udu, tambai ta pu akhlak ma taho lao, akhlak terpuji di mori kai di wawo dunia paja, bune sutike isi karo'a ma wara fasara. Wa adkhilnal jannata bil Qur'an. Santabe Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala, di ru'u ba Adam ma sa'udu, kalu'u to'i sara'a, kalu'u sara'a to'i pu dou di Jannatul Firdaus, ba nggomi pu Jannatul Ma'wa, jamin kai isi karo'a ma wara fasara. Wa najjina minan nari bil Qur'an. Santabe Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala, di ru'u ba Adam ma sa'udu, ta kataho to'i pu rawi rukun bai da lu'u kai naraka, ai to'i mabu di derajat ma hina lu'u kai naraka jahannam, kara jamin kai pu isi karo'a ma wara fasara. Santabe Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala, di ru'u ba mada doho aina ndadi ake mada doho ma raho kangampu, kai samenan dosa-dosa mada doho, kancaru kancora mada doho, sengaja ataupun wati sengaja, dosa tanto'i dosa na'e mada doho, kangampu ja pu dosa-dosa dou tua mada doho, dosa guru-guru mada doho, dosa pemimpin-pemimpin mada doho, dosa rahi ra ana mada doho, dosa we'i ra ana mada doho, dosa sara'an kaum muslimin dan muslimat yang ma wara di wawo dunia paja ake Ruma. Ba nggomi pu maghfirah, ampunan, dan berkahi umur mada doho dengan rezeki dari arah yang tidak disangka-sangka. Amin ya rabbal alamin. Wabil khusus di ru'u ba ana ra nggana mada doho, ompu ra wa'i mada doho, ma kalampa rawi suna ra ndoso aina ndadi ake, ndadi to'ina generasi Rabbani, generasi Qur'ani, generasi Islami, generasi di ma kakidi ra kampende kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Subhanal munafisi an kulli madyun, subhanal mufarriji an kulli mahzun, subhana man kana amruhu bainal kafi wan nun, subhana man idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Ya mufarrijal humum, wa ya hayyu ya qayyum, salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sekali wali mada ma raho kangampu, terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Mada ma montona rangkaian ceramah agama dan doa pada malam hari ini dengan ucapan ilal liqa'i, syukran katsiran wal afwa minkum. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih ira mboto yang hadir pada malam hari ini. Mada ja balas pantun na Pak Ustaz ke. Tidak salah ke. Mada doho ma sampaikan ucapan terima kasih di ita Pak Ustaz Tise. Jadi,